الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, диналъул яцалги, къаси нилъеца банаха ахирисеб таравихӀ. Нилъер буго ахирисеб кӀал. Нилъеда ракӀалда бугоха моцӀалъ цебе гьадинабго тӀоцебесеб сордо. Доб мехалъго нилъеца цинги бицунги букӀана гьаб Рамазан моцӀ гӀажаибго хехго инзе бугеблъиги. ГьатӀаго гьаб Рамазан моцӀ гуро гьадин хехго унеб, киналго моцӀал гьадин уна хехго. Жибго нилъеца Рамазан моцӀалъул къоязул хӀисаб гьабулаха цогидал моцӀазда гӀадин гурого. Чан кӀал ккураб, чан кквезе хутӀараб, чан абулеб таравихӀ абун. А так хӀакъикъаталда нилъер хутӀаралги моцӀал гьадинанго хехго уна. Цинги гьадин хехго нилъер гӀумруги ине буго. Гьелъ талихӀ бугев чи вуго, талихӀ батаравги чи вуго, жинда гьадинал гӀужаздасан пайда босизеги лъарав, пайда босизеги кӀварав. Нилъеда батӀаго нилъеца щибха гьабураб Рамазан моцӀалъ, нилъеда бищун цӀукӀун бажарараб жо бугоха. Фаризаяб кӀалги ккунуха нилъеца. Цинги таравихӀги бана нилъеца, цо жамагӀат какилги дагьаб цебе гӀадин гурого. ЦӀикӀкӀун нилъ гьеб бакӀалда активный рукӀана. Нилъ гӀадин гьечӀелъулха цоги-цоги, чанги-чанги Аллагьасул вализабиги руго, чанги-чанги лъикӀал чагӀиги руго. Нилъеца гьабичӀонаниги гьабуралги ругелъулха, Рамазаналдасан пайда босаралги руго. Гьанже гьезул хӀурматалъе гӀололъун, гьезул цинги къабуллъаралъул хӀурматалъе гӀололъун, Аллагьас нилъги гьез нахъригӀинареги, Аллагьас нилъеги гьезул хӀурматалъе гӀоло Рамазан моцӀалъул баракат камизабугеги. Цинги Рамазан моцӀ лъугӀана, гьанже ахирисеб къо метер. ТӀокӀалъ лъагӀеласан гурони, цинги Рамазан моцӀги букӀунаро. Гьалъул мисал буго гьадинаб. Мисалалъе, метер Рамазан моцӀ лъугӀиялдалъун жиндир гьабураб, цинги суннатаб гӀамалалъул кири фаризаяб хъвалеб букӀараб, фаризаяб гӀамалалъул кири 70 нухалъ цӀикӀкӀун хъвалеб букӀараб гьеб Рамазан моцӀ метер лъугӀула, тӀокӀалъ гьеб букӀунаро. Ил гьаб Рамазаналъул мисал буго нилъер гӀумруялъул мисал, нилъер хвалил мисал, щайгурелъул гӀумру лъугӀараб мехалъги нилъер гӀамал къала. ТӀокӀалъ гьабизе жо букӀунаро, гьалаб Рамазан моцӀ араб мехалъ ун хадусал тӀокӀалъ гьабизе жо букӀунаро киниги. Гьанже метер нилъ инаха хабаде, хабаде унеб къо метер нилъер. Эхеса гӀемерал чагӀаз ахӀана жакъад, цинги чанги-чанги чи вугилан нилъер жамагӀаталъул, жал къалъудаса хадур гурони хӀалтӀудасан ратӀалъуларел, цо хабаде ин кватӀизабизе бегьуларищин абун, элъ 6 тӀубазе 15 минут хутӀараб мехалъ ина нилъ метер хабаде, рачӀунел чагӀаги гъобасан кидаго цебе-цебехун бихьараб жо бугила жидеда пробкаби нухда, машинаби гӀемерлъи букӀине бугила метергиха, тем более жеги цо лъагӀел нилъер гӀидалде гӀадамал эхеде рачӀинчӀого гьоркьоб индалха гьудин рачӀунел чагӀи метер цӀикӀкӀине ругеблъи хӀакъаб жо буго. Цинги гьелда тӀадеги цебе-цебеккун цо-цо мехалъ гъоб кӀала щокъо метер букӀина абураб жолъ ихтилаф букӀананиги, гьанже гъобги гьечӀо, якъинго сезе кӀалу биччан къо буго. Гьелцинги цо дагьаб кватӀизабила дуре сагӀатги бащдаги букӀунеб буго нилъер жеги хабаде ун макьачӀго как ахӀизеха. Гьеб заманалъ нилъее гӀола гьеб. Цинги хадуб нилъер байбихьулаха гӀидалъул сордо, метер къаси макьачӀго как ахӀиялдалъун. ГӀидалъул сордоги хирияб сордо буго. Цинги гьеб гӀидалъул сордоялъул гӀаламатасан буго, бищун кӀудияб гӀаламатасан такбир бачин, макьачӀго как ахӀарабго, гӀидалъул как ахӀизегӀан рес бугеб къадаралъ, какда хадуб гуребги, нухдаги, цинги мажгиталдаги, рокъоги, нилъецаго ахӀунги ахӀизе лъимал тӀамунги, такбир бачин, гьеб ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат, гьеб ккола гӀидалъул гӀаламат. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца нужер гӀидал берцин гьаре такбир бачиналъунилан абуна. Гьанже гьеб такбир бачиналда хурхунги цо тӀаде жо бала нилъер лъималазул къагӀида бугоха гъоркьан тӀадего такбир бачунеб. ЛъикӀаб къагӀида буго гъоб. ЛъикӀаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама суннат буго, цоги-цоги росабалъ жиб цинги къанагӀат гурони гьезеги гьечӀеб. Гьанже гъоб сардилъ бачунеб къагӀидаги батӀаго, гьанже бегьулареб къагӀида гуро, жалго лъималаз цо чӀанда базаралде сверузабун гъодин гьабулеб гьечӀонаниха. Щайгурелъул тӀубараб сордо такбир бачун инабизе гъоб суннат буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца чӀахӀияз бачунареб такбир бачунехин буго нилъер лъималаз. ГӀицӀго цохӀо тӀаде жубарахъан цебехунасел ахирисел саназги бицарабги букӀана гъоб. Гьадаб дин гьукъараб заманалъ букӀараб гъоб цо такбир ахӀизе гьукъулел кирщихъаби нилъеца абулел чагӀиха гъоб жо, гьанже къваригӀинаро гъоб, гъоб театр хӀазе ккеларо гьанже гъол чагӀаз. Нужеда бичӀчӀанаха школьникал гури, цӀила суалил классищ гъорукъунарел кирщихъаби. Гьеб жо къваригӀинаро гьанже, гьеб буго доб дин гьукъараб мехалъ букӀараб жо. Гьединго гьариб буго гъоб такбир бачун лъимал нилъер кӀалтӀе бачӀараб мехалъ, рачӀараб мехалъ, дица дирго пикру абулеб буго, доб кампет-чакарги, доб цинги чедги, дол рукӀаразул ханалгиха, лъер рукӀунатаниги, добги басралъана доб. Кампет-чакар къваригӀараб лъимер цохӀониги гьечӀо, чед тем более къваригӀараб гьечӀо гӀададаб хвезе, исраф гьабуге гьелдалъун гьеб жоги кьун. Гьелъул бакӀалда ресалда рекъон ракӀ билълъараб жо гӀарац кье лъималазе. Такбир бачун ракӀалтӀе рачӀараб мехалъ, 300 кьуниги, 500 кьуниги, гьелдасан дагь кьунаниги, гьелдасан мустахӀикъаб жо гьезие букӀинаро, гьеб къагӀидалъ гьабизе лъикӀаб букӀина гьеб. Гьединго цинги сахӀазулги абун телаха, сахӀазул бицарабги букӀана нилъер рузман къоялъ. СахӀазе мустахӀикъал чагӀазул сияхӀ хутӀун буго дихъа къватӀибе кьечӀого жеги. Дирги гьал ахирисел лъабго-ункъо къоялъ тӀад бараб нагрузка букӀана хасго конкурсаз. Цинги жакъа радалисаго лъугьун рукӀана гъоб сияхӀ гӀуцӀизе, гъобги батӀаго бигьаяб жо гурелъулха. Гъоба рокъобе лъил кигӀан бачӀунеб, нижеда лъалеги букӀуна, лъалареги букӀуна, гӀагаразда цӀехон, жидедаго цӀехани гъоз абуларо. ГӀагаразда цӀехон, цинги прожиточный минимум абураб жо кигӀан бугеб, лъил бугеб гьедин. Гъоб сияхӀ гӀуцӀулеб мехалъ, цинги мустахӀикъав гурев чиясеги кьезе бегьугеха гъоб, цинги мустахӀикъав чи гъоркь хутӀани гьеб мехалъги гъоздаги квеш букӀунеб гъоб, гӀезегӀан захӀматаб жо буго гъоб, иншааллагь. Къасиялдеги хьул букӀана жо боголде щвелин абун, метер радалида эб щвела, иншааллагь. КъватӀибе по группам рехила WhatsApp-алда. WhatsApp-алда гьечӀел чагӀаз бугезда бице, WhatsApp гьечӀел чагӀаз бугезда цӀехе, батӀаго захӀматаб жо гурелъул гъо список тӀалаб гьабизе. Доб цебе-цебе гӀадин рокӀалда чӀван, къотӀ-къван цебеде листокалда чӀван гъо жо гьабиларо нилъеца. Гьеб къагӀида буго нилъер цинги гӀидалъул. Гьанже тӀадеги жубала, цӀакъ ракӀги къварилъун буго гьаб. Рамазан рагӀалде щвеялъ, щиб магӀнаялда щайгурелъул гьаниб букӀараб баракат. Гьаб жо хадубехун букӀунаро гьаб. КигӀан гьарананиги, кигӀан кантӀизарунаниги, вагӀзаби гьарунаниги гьаб жо букӀунаро. Гьаб жамагӀатги, гьаб нилъ данделъиги. Цинги кӀалал къабуллъиялъе руго гӀаламатал. Гьел гӀаламатазул тӀоцересел гӀаламатал загьирлъизе руго метер къаси. Гьаб таравихӀазда букӀунеб букӀараб жамагӀат метер къаси боголиката гьечӀунани, сезе къаси боголиката гьечӀунани, гьеб жо буго нилъее кӀалал къабуллъунгутӀиялъе гӀаламат. Нилъее гуроха ва гьечӀев чиясе. Гъоб рогьалида букӀунеб букӀараб жамагӀат гьаниб Рамазан моцӀалъ хадусел уже Рамазан лъугӀана абун дагьлъанани, гьеб жо буго гӀаламат, тӀоцересел гӀаламатал кӀалал къабуллъунгутӀиялъе. Ил цӀакъ хьулги буго, цинги цӀакъ хадуб тӀад-тӀад руссун жеги абизеги абила, гьаризеги гьарила. БатӀаго лъиеха къварилъи ккараб, цинги гьаб таравихӀазда рукӀунин абун, лъие батӀаго макьуни гӀечӀого букӀун батила чанги чиясегиха. Ну, анаха нилъеда бажарана гьаб жо гьабизе. Гьаб жо нилъее кӀудияб тӀубараб моцӀалъул мадраса буго гьаб Рамазан моцӀ. Цинги гьаб мадрасалдасан пайда босарав чияс хадусел къоязги гьеб жо рагӀалде бахинабула. Бахинабизеги Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъер кӀалаги къабул гьареги, таравихӀалги къабул гьареги, цинги хадусеб Рамазан моцӀги Аллагьас нилъее кьегиха, кьезе гӀумруги батаги, рохалида дандчӀвазеги хъван батаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Жо ратанани киналги суалал сахӀазда хурхун буго, сунда хурхун буго, гьеб жо кьезе бегьилаха суалал. СахӀал ролъудалъун бахулеб бугонани, щибниги бегьунгутӀи гьечӀо, ракӀчӀараб жо буго, ролъудалъун бахизе бегьула. ГӀарцудалъун цинги бахизе бокьаразеги щибниги васвас ккезе жо гьечӀо гьеб бакӀалда, бокьани Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъилъун бахъе, бокьанани нилъерго мазгьабалъулги хӀалхьезегӀан гӀалимзаби руго, къимат кьезе бегьулин абулеб, бокьани эзда нахъилъун бахъе. Абу ХӀанифа нахъилъун бахъулеб бугонаниги, нилъерго сахӀалъул багьа, къимат гӀола, 45 гъурущ букӀуна Абу ХӀанифа нахъилъун бахъулеб бугонани. Жибго нилъер мазгьабалда бахъулеб бугонаха, нилъер мазгьабалъул гӀалимзабазда нахърилълъун къимат бегьизабулел, эзда нахърилълъун бахъулеб бугонани, 60 гъурущ бахизе кколаха. Нилъеца абунаха рузмакъоялъги, 60 гъурущ зоба рахчичӀого кьун те сахӀалъул багьа абун, гӀарац къимат кьолев чияс. Цинги цогиги гьаниб гӀемерал суалал рачӀунел руго мудазда хурхун. Мудазда хурхунги лъазе ккараб, цо кантӀизе ккараб бакӀ буго гьадинаб. Нилъ гӀемерисезе бокьула мудал кьезе, гъодинго къимат, гӀарац кьезе мудазул бакӀалда. Ай, квечӀеб кӀал рикӀкӀун муд кьезеха. Мудалъул къимат кьолеб къагӀида нилъер ШафигӀияс мазгьабалда гьечӀо. Опять-таки нилъ гьеб къимат кьеялъулъ нахърилълъине ккола Абу ХӀанифада. Абу ХӀанифада нахърилълъараб мехалъ, Абу ХӀанифа мазгьабалда бищун гӀодобегӀанаб гӀакӀа буго бащдаб сахӀ, добго 45 гъурущ. Гьелъул хӀасил ккола гьадинаб. Нилъерго мазгьабалдаги рукӀун, муд ролъул кьезе кьолев чиясе гӀемер выгодно ккола, щайгурелъул 15 гъурущ ккола гъосе ролъул багьа. Босизеги босун ролъ кьеха мудалъул бакӀалда. Гурин жиндир кьезе рес бугин абун, Абу ХӀанифа нахърилълъун къимат кьелин абулев чияс кьезе ккола 45 гъурущ мудалъул багьа. Гьенив вухел хӀукму. Гьанже гъолъул асахӀаб кьучӀаб рагӀи бугоха нилъер мазгьабалда, маркӀачӀу как ахӀулеб гӀидалъул сордоялъха, маркӀачӀу как ахӀулеб гӀужалъ киб бакӀалда чи вугонаниги, сахӀ бахъизе ккола гъоба. СахӀли бокьараб бакӀалда бахъизе бегьула, жибго бикьизе ккола гъовги бакӀалда. Цинги гьениб нахъеги тӀаде бачӀунеб суал буго, гъоб закат гъодин цоги бакӀалде кьезе бегьулищ, накълу абула гъода гӀарабалъ, цоги бакӀалде кьезе бегьулищин абун. Гьелъиги нухал руго кигӀанги кьезе бегьиялъе. Цинги рес буго батанани, дов жиндасан бахъарав чияс живго вугеб бакӀалда мискин-пакъирзабазе кьеха. Гъосе захӀмат кколеб батанани, кьезе квалквал букӀунеб батанани, гьеб мехалъ гьанир ругезеги кьезе бегьила, накълу закат абун бегьизабулел гӀалимзаби руго кигӀанги. Цинги цогиги суалал руго рачӀунел, мисалалъе, теха рокъов вуго ункъго чи, жиндасан сахӀ бахъулев, бахъулеб буго гӀарцудалъун. Цинги цеве-цеве гӀемер чагӀаз гьабунги буго гъоб гъодин, мисал, теха 1000 гъурущ кьезе кколеб буго, кьолеб буго сахӀалда сахӀ бахъун чияс. Жив-живазул кӀинусго гъурущги кьун, гьаб дур сахӀ, цинги гьаб дур сахӀ, гьаб дур сахӀ, гӀарацги гӀисин гьабун, гъо жо буго лишний, жо гьабизе кколаро. Цинги жив-жив чиясда ният гьабун сахӀги бахъулаха, 1000 гъурущ майилан кьола мустахӀикъал чагӀазе. Гьаб тӀад гӀарац бикьун гӀисинги гьабун, гъо жо совершенно лишний жо буго, къваригӀунареб жо. Карточкалде перевод гьабизе бегьулищ? Бегьула, гьебго жо буго, гьеб нилъее кьураб нигӀмат буго Аллагьас гьеб переводги, цинги хутӀа-хутӀарал платеж гьабулеб къагӀида жакъад. Рас щибниги кигӀан дагьниги бегьунгутӀи гьечӀо, бакӀалда васвасги ккараб жоги гьечӀо гьениб. Перевод гьабизе бегьула. Цинги перевод гьабизе букӀине нилъерго районалъул «Инсан» фондалъулги буго реквизитал, бокьани гьениб гьабизе бегьула. Цинги бокьанани гьанир росулъ ругел чагӀазе майилан нилъецаго ун кодобе наличный гьедин кьезе бегьула. Жибго сахӀалъул букӀа, закаталъул букӀа, бищунго хирияб къагӀида буго, нилъеца хьихьизе кколарел бищун цебесел гӀагарал чагӀазе кьей. Гьеб буго бищун хирияб, нилъер гӀагарал чагӀазе кьей. Мисал, дуца хьихьизе кколев чи кколаха дур вас. Саназде вахичӀев, балугъалдеги вахун, живго жиндаго тӀул вачӀев вас вугонани, балугъалде вахарав вугонанигиха. Цинги гьеб мехалъ гъодинал чагӀазе хутӀун, хутӀаразе дур цебесеб, бищун цебесеб гӀагарлъи мустахӀикъал ратанани, мустахӀикъалилан абураб жоялъул магӀнаха, доб Къуръанда рехсараб микьабго тайпа, дозда гьоркьор руго налъулал ватанани, цинги мискин-пакъир вуго. Цинги мискингиха пакъирги кӀиго батӀияб тайпа буго гъоба. Цо лъикӀ хал гьабунани, жакъад мискин-пакъир абурав чи гӀезегӀан вукӀунев вуго жамагӀаталда гьоркьов. Кинаб магӀнаялда, жакъад хӀукуматалъ чӀезабураб жо буго, дида лъалеб бакӀалдасан прожиточный минимум 11 гьазаралда хадуб. КигӀан буго кебедал? Прожиточный минимум. Я. 12 гьадинаб жо, гьеб жо нилъер рокъоб бачӀун, доход бачӀунев чи щивха вукӀунев? Ну, гъоб хӀисаб гьабула, гӀицӀго гъоб зарплата гурони цоги тӀаде доход бачӀунев чи гьечӀонани. Бугеб жо буго гъобха. Ну, гъодинал чагӀи гӀемер ругелъулха, гӀицӀаб зарплата гурони бачӀунарел, я гӀи-боцӀи гьечӀо гъозул, я цинги щибниги цоги гъодин жинде доход бачӀунеб бакӀ гьечӀо, гьечӀеб мехалъ гъол чагӀи кколаха саламатал ресалда гьечӀел чагӀи. Хасго лъабго-ункъо лъимер рокъоги бугонани, цинги гьеб прожиточный минимумгицин рокъобеги бачӀунеб гьечӀони зарплатаялъул, гъол уже ресукъал чагӀи ккола, гъозе смело кьезе бегьула. Гъов сахӀ кьолел чагӀазул сияхӀги, цинги нижеца нижер квер гӀунтӀараб бакӀалдасан мустахӀикъал цӀехон буго гъоб гьабураб. Цинги гъора гьоркьор рукӀине бегьула нижеда лъачӀого хутӀарал чи, гъоб гъолъул магӀна кколаро нижеца хъвачӀого тарал, амма гъодинал чагӀи нужеца нижеда абе, гьав чиги вуго вукӀине рес бугев чи, мустахӀикъ вугев чи, хал гьабе абун лъазабе нижеда. Яги цоги букӀине рес буго гъоба, нижеца хъвазе кколарев чи хъван ватизе рес буго. Гьебги лъазабе нижеда. Нижер киназдаго хадув квер гӀунтӀуларелъул, киназул рокъоб бугеб жо нижеда мухӀканго лъаларо. Цинги нужецаго, нужедаго цӀикӀкӀун лъалев, цӀикӀкӀун мустахӀикъав абуна, гьезеги кьезе бегьула батӀаго доба сияхӀалда гьечӀеб батананиги. Гьеб къагӀида буго сахӀазул. Цо рокъоса? Цо сахӀ лъабго-ункъо чиясе. Гурищ абулев бугеб? Лъабго сахӀ цо чиясе бегьула, бегьуларищха? Бегьула. МустахӀикъав вукӀун хадуб бегьула. Гьелъул лъикӀаб къагӀида буго минимум лъабго чиясе щвезаби. Ай, мисалалъе, дуца дурго бахараб сахӀ теха 60 гъурущ, 60 гъурущ, цинги цо чиясе кьун течӀого, лъабго чиясе кьей. Гьанже лъабго чиясе кьураб мехалъ, 120 гъурущ ккола, 120 гъурущги гӀарац гуро. Элъ дурго рокъо чан чи ватананиги, щуго чи вуго, мисалалъе, 300 гъурущги гӀезабун, лъабго чиясе кьей, 100-100 гъурущ саламатаб жо ккола гьеб мехалъ. Гьедин буго гьалъ гьабизе хираб къагӀида.